Hello and thank you for joining me now. Aji bi request bhal ekta ase. Short temper kora tu bimar ase, enika kunuba hudi kena ase, etu para etu olop discuss kuribo. Sob manu khung utha tu, short temper hua tu ki para ulai di ase, najani kena ase. Short temper khan tu rasta te bira time te, traffic bon kura time te, nohoile tu mota maiki kotha koa time te, friend logote kotha koa time te, manu para hasi dia time te, through any reasons, eni gussa uthi jai. Kunuba manu tu jui jola time te, nohoile matches ekta jola time te bi eni short temper tu hoi jai. Short temper khan tu eni short temper tu ulai jai. Aro etu dunia te gussa utha tu, anger tu, kunuba tu sometimes healthy emotion para bi for a good cause gussa utha tu ase, ami etu laga tu nokobo. Hoile bi, if you often react to any situation with anger, you are clearly short tempered. Any misa misi sob te, chotu motu sob te jaldi jaldi gussa uthi ase koise koile tu, apuni bi yate short temper category te ahibo. Short tempered person tu bishi bhag personality upor te ase. Personality mane ekta manu laga niyom, attitude aro tai laga bhabana form para bi short temper kuri dia laga dikhi pai ase. Kun manu unpredictable manner, tai ketia gussa uthibole najane, anytime unpredictable time ekta te gussa uthi jai, enika manu ke short tempered personality enika mate. Short temper ola laga reasons bishi ase. Apuni laga bi reason alag thakibo, ami laga bi reason alag thakibo, hoile bi bishi bhag short temper hua laga causes ekta duita sabo. Number one, genetic influence. Etu gussa utha tu genetics, generational line, bloodline, khun line para bi ahe koina dikhai ase. Etu tai laga personality traits te tai gussa utha tu tai laga ama line, baba line para bi gussa line tu aha khan bi ase koina medical reasons para koi ase. Number two, neurophysiological factors. Kunuba manu tu ami khan laga brain function te, brain te, mugos te abnormalities thaka para bi short tempered personality hoi jai koina manu khan etu like MRI lua khan nohoile tu ki ki research kura khan para neurological problem, neurophysiological factors bi ase koina dikhai ase. Number three ase childhood development. Genetics nohoile bi ghor te junum hoi kena tai baby time para, infancy para ekdam tai ke short tempered enika hoi ja khan bi ase, especially ama baba khan tu bishi harsh, bishi khatara thakise koile tu ama baba khan laga life te bishi inconsistent, ekdam stable morom dikhabole nuwara ama baba thakise koile tu, aro family tu uthai larai te ase, conflict te ase, childhood trauma thakise koile tu, etu para short tempered personality develop hoi ja bi ase koi kena dikhai ase. Number four ase underlying mental health condition. Kunuba toh mental health condition para bi short temper hoi ase koi ase, especially mental health disorder tu kisim kisim ase. Kunuba manu toh attention deficit hyperactivity disorder ase. Kunuba manu toh intermittent explosive disorder. Kunuba manu toh antisocial personality disorder. Kunuba manu depression te thake, kunuba manu alag alag psychosis problem ase, kunuba manu bipolar disorder ase. To enika problems thaka khan jaldi jaldi para short temper to outburst hoi jai koina expert khan para dikhai ase. Number five ase underlying physical health issues. Physical, gao puton bimar alag alag thaka pra bi short temper toh hoi ase koi kena medical report pra dikhai ase. For example, conditions like diabetes thaka khan bi jaldi gussa uthe koise, high blood pressure thaka khan bi jaldi gussa uthe koise, thyroid problem thaka khan bi jaldi gussa uthe, aro brain injury, mugos te jokhom hoi kena thaka khan accident time te, aro tumor thaka khan, cancer thaka khan bi jaldi gussa uthe koi kena etu doctors khan para dikhai ase. Short temper and health kinika related ase, etu ekta duita point sabo. Short temper tu bimar ase, enika huda para bimar laga related pale he short temper tu dikhai dise. Etu ami khan laga health logote short temper tu bishi related ase. Short temper thaka para ami khan laga gao bodon te bishi negatively affect kuri ase koina doctors khan para koi ase. Number one ase, short temper thaka khan physical health te bishi affect kore. Ini najana time te phut phut gussa uthi ja para blood pressure uthi jai, aro blood pressure uthi jaise koile toh short temper ula time te panic attack hoi jai aro stroke hoi jai koise. Aro short temper khan toh cardiac arrest, mon bi, cardiac bi, tai khan laga mon bi arrest kuri kena faint kuri na muri ja laga reason bishi ase, enika koi ase. Number two ase mental health. Short temper khan mentally bishi health affect kuribo. Tai khan laga mental disorder, short temper ula thaka khan toh depression jaldi pai jabo, anxiety pai jabo, insomnia, rati te nukhuma laga hoi jabo koi ase. Short temper hua khan mentally ketia affect kuribo, etu manu khan jaldi substance abuse, modu bi khabo, drugs bi khabo, nakhabole laga bostu khan khabo, aro reckless driving, gari chola time te bi gussa uthi kena tai khan laga mental effect kurina driving bi effect kuribo enika. Etu para short temper khan toh mental health bishi effect kore. Number three ase social health. Short temper khan social health, family health na manu logote relationship health te bi bishi effect kuri ase. Short temper manu khan apuni ki laga jaga te work culture te thakile bi, ghor te bi, school te bi, church te bi, bosti te bi, any community te short temper khan uthai bhal nohobo. Manu para apuni ke charibo bi pare, apuni laga friend para apuni ke charibole bi rasta ase, aro apuni laga social health, social relationship bia hoi jabo koi kena sociologist khan para koi ase. Let us say some ways to control short temper. To short temper to kinika control kuribo, rasta ekta duita sabo. Apuni laga short temper to para physically bi help kuri ase, mentally bi effect kuri ase, aro socially bi effect kuri ase koise koile to etu check kuri kena control kurile he bhal hobo. Yate ekta duita points kobo. Number one, doctor para, psychiatrist para, counselor para help bisari bole bishi crucial ase. Apuni ekla para control kuribole naparibo koile to medical help, professional help bisari bole karne ami encourage kuri ase. Number two, apuni laga breathing exercise na, ajikali to professionals khan bishi ase, breathing exercise lobole suru kuribo lage. Kinika short temper to control kuribo, etu alag alag breathing exercise dikha manu khan, experts khan bishi ase, etu khan ke consult kuri kena etu exercise loile bhal hobo. Number three, recognize your triggers. Apuni ki para gussa uthi de, ki para short temper to ulai, etu apuni recognize kuribi. Aru enika jaga te apuni najabi. Kun logote kotha koa time te gussa uthai, ki jaga te ja time te ulai, ki kha time te, kinika kura time te apuni gussa uthi jai, Etu laga situation tu jani kena apuni control kurise koile tu bishi safe hobo. Number 4 ase involvement in extracurricular activities na, kam kuribo lage, exercise kuribo lage, physical exercise kuribo lage. Bishi bhag eni ghor te hi bohi thaka para involve nokuri kena boha khan bi short temper bishi hoi ja khan ase. Etu para tumi laga life te constructive outlet, anger tu control kuribole karne apuni extracurricular activities te join kurise koile tu bishi bhal hobo. What does the Bible say about short temper? Short temper laga tu Bible te bi ase na nai? Bible te short temper laga bishi likhi kena ase, hoile bi ami duita verse he kobo. Proverbs chapter 14 verse 17 te Solomon para koise, "A quick-tempered man acts foolishly." Jaldi short temper gussa utha tu pagla laga kam ase de, enika koi ase. Aro Solomon para koi ase, Proverbs chapter 22, verse 24 te, "Make no friendship with a man given to anger." Je, gussa utha manu logote friendship nobonabi. Aro gussa utha manu usor te bi najabi. Enika bi tate eke verse te likhi kena ase. Bible te gussa uthia para nuksan pa bishi alag alag sob manu logote gussa tu ase, anger tu ase. Jesus bi gussa uthise, Moses bi gussa uthise. Hoile gussa uthi kena thaka Apostle Paul bi gussa utha manu thakise. Hoile bi aro John bi enika thakise, gussa uthi kena thaka manu bhal hua laga testimony khan ase. Hoile bi gussa bi uthise aro bhal hobole kosis nokura khan ekta duita ase, etu koi dibo. Number 1, King Saul. Saul tu Israel te first king thakise, hoile bi tai bishi short temper thaka para tai laga kingdom bi haraise. Cain para Abel ke murai dia tu Genesis chapter 4 te, Cain bi bishi short temper hua para tai laga bhai Abel ke murai dise. Ahab bi raja thakise, tai Naboth laga vineyard lobole mon thakise. Naboth para etu vineyard to nidibo koa para First Kings chapter 21 te Ahab to bishi gussa uthise. Tai gussa uthi kena thaka time te tai laga wife Jezebel bi bishi gussa uthise, aro gussa uthi kena Naboth ke bi murai dise, aro Ahab aro Jezebel laga life bi ending to bishi bia thakise. Gussa tu sob manu logote ase, hoile bi ami khan etu control kuribole parise koile to gussa te healing ahibo. Jisu para ami khan ke healing dibole ase. Gussa tu gussa bi pap bi ase aro bimar bi ase. Etu para gussa tu healing hobole karne gussa thaka khan ami khan sob logote anger ase. Etu control kuribole Propitor atma ke bisaribo, Jisu laga morom ke bisaribo. Hoile bi nibisari kena hi gussa te hi thakise koile to King Saul nishina, Cain nishina, nohoile to Ahab nishina na, etu khan laga ending to bishi bia ase. Etu para ami khan gussa utha manu khan control kuri kena morom manu bonabole karne, Jisu ke healing bisaribole karne ami encourage kuri ase. Prarthana kuribo. Hallelujah, praise the Lord. Father, I come before you right now. Ami khan utia etu dunia te sob manu gussa ase. Ami bi ase, ami laga viewers khan bi ase. Kunuba manu gussa toh bitor te ulai, kunuba manu bahar te ulai, especially short tempered khan ke ami aji prarthana kuri di ase. Apuni laga healing, etu short temper toh hatai dibi. Ami khan gussa utha time te life te decision bia lua laga pap sikari kuribo aro apuni maaf di dibi. Aro etu healing pai kena short temper toh hatai kena khushi para life te success hoi kena khushi para thakibole karne, oh Propitor atma, apuni para kam kuri kena short temper thaka khan ke healing rakhi dibi de koi kena bisas thaki kena Jisu laga naam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you so much and God bless you.